Awal film tampilaki situng orang bini senyamanah ligaya seedimah neng malam jia embong ligaya ampon tada umur amarga bunuh diri ligaya ria tak andi pasah papole cuma bersitung orang lake senyamanah Carlo seedimah Carlo jia pembantu neng romanah ligaya. Tak abi tiba-tiba datang situng orang lake senyama Peter ben Peter ngebele dek ligaya bahwa embung ligaya riah andi otang mun ligaya tak bisa nyerah otang embung maka romanah esi ta'a. Singkat cerita saare saamponah matena embung ligaya emang Carlo pun nyuruh Carlo keangkui mulai alako dadi pembantu pole neng romana ligaya amarga ligaya ria tak kira bisa majer gejina Carlo tapi Carlo tak gelem kena amarga Carlo reni sermun kotu ati na aki ligaya dalam kabedaan seki buru tinggal lagi ben embung akhirnya emang Carlo pun mulai dari romana ligaya. Tak abi tiba-tiba Peter datang de romanah ligaya keangkui naki otang seampun janji ligaya. Tapi amarga ligaya tak bisa majer ngangkui PC akhirah ligaya pun majer kalaben betenah yakni eka polong tedung ben Peter. Meskipun terpaksa tade pilihan lain pole keangkui bisa nyerah otang de Peter. Bahkan seampunah kadetian malam jia tiba-tiba ligaya pun motosaki ka angkui deti sonten lebede bayi esaben malemah orang lake seentar de romana ligaya ka angkui bisa apolong tedung ben ligaya. Singkat cerita, situng bektoh ketika Carlo entar de berung Carlo ngiding rasan setak nyaman dari tetanggena masalah ligaya seteti sondel. Akhirnya Carlo pun tak terima amarga Carlo ria ternyata lebur de ligaya. Akhir Carlo pun atokar di salah situnga tetanggena. Tapi Carlo tak menang alias kalah pok-pok ben tetanggena. Bahkan tetanggena dia mari mekropok Carlo langsung entar de romana ligaya ka angkui memperkoceng ligaya. Magbabayad naman ako, ligaya. Tapi untung tiba-tiba datang situng orang lake senyaman Andrew seedimah Andrew pun langsung nolongin ligaya ben berhasil ngusir de orang lake sekorang ajar jia. Akhirnya ligaya pun selamat burung tak perkoceng. Dina kena Andrew pun ngucak dek ligaya bahwa Andrew riah lebur dek ligaya. Kor ligaya gelem ambu teti sondel, Andrew pun gelem akabin ben ligaya. Akhirnya Andrew ben ligaya pun resmi akabin teti lake bini. Tapi ternyata keluargana Andrew ben ligaya cuma saumur jagung amarga ternyata Andrew ria temu selingkuh ben ligaya. Andrew ben ligaya pun atokar karena dengan Carlo tak bisa apa-apa keng cuma ajelingagi. Akhirnya Andrew ben ligaya pun rosak kena. Amarga Andrew ben ligaya atokar akhirnya kabeden Roma pun aklar karandina Carlo kalaben sabar areng kesen de sadejena Roma seampun aklar karan amarga Andrew ben ligaya atokar. Tak abit seampuna ligaya rosak ben Andrew tiba-tiba ligaya semak ben reng lake lain senyamana Joel. Seedimah Joel ria kena reng lake sepelak, peraten, lemah lembut bahkan penter amasa beni enga Andrew semain kasar selebur amain tanang. Akhirnya ligaya ben Joel pun motosaki keangkui akabina. Tapi tiba-tiba datang situng orang bini seedimah reng bini jia ternyata bini nah Joel kena edina ligaya pun tuduh fitnah teti pelakor padahal ligaya ria tak tahu bahwa Joel ria lah andi bini. Dalam keadaan frustasi, ligaya pun acur hade Carlo tentang masalah oding sece bereng arapah mitade situng orang lake se bisa neremah ligaya apa bedena. Akhir Carlo pun langsung ngucap bahwa Carlo siap neremah ligaya apa bedena tak peduli masa lalu nah ligaya. Engko lebur de kakeh mulai lambe ken alakoh neng romana kakeh. Akhirnya ligaya ben Carlo pun beni pole majikan ben pembantu. Melainkan teti situng pasangan laki bini seharmonis seodi bahagia.
Singkat cerita, Carlo ben ligaya pun ampun lah umur, ampun lah tua. Tapi ternyata edina ligaya kening penyakit, hilang ingatan, bahkan sering sakit cetak. Tapi Carlo dina pakun sabar keangkui arabet ligaya. Sampai akhirnya neng situng are Carlo ben ligaya pun atokar amarga ternyata Carlo ria sangku Andrew meloloh ben ligaya. Akhir Carlo pun letak sabar arapa ligaya ria cuma enggak de orang lake se nyakeen beni enggak de Carlo se selalu bedeh de ligaya se selalu arabet ligaya mulai ki ngude sampai letuah enggak ria. Padahal Carlo ria selalu abentong selalu mikirin ligaya. Ben akhirnya terungkap kia ternyata Andrew se nulongin ligaya bek to malam seedimah ligaya jia perkocinga. Ternyata Andrew jia soro ben Carlo bahkan Carlo sampai abri PC de Andrew so paja Andrew jia gelem nulongin ligaya malam jia. Tapi ternyata amar ke katetian jia ligaya justru jatuh cinta de Andrew. Ang bisig na sinilungan mo nung gabing yon. Bahkan sebelumnya katetian ligaya elabra ke ben binina Joel edina ternyata Carlo sempat alanglang sempat nahan de binina Joel tapi lede remah pole binina Joel lekare kadung emosi. Carlo berusaha ajelas haki kapi de ligaya tapi arapah ligaya ria tak engak sekali de Carlo. Beli sekengak dia cuma reng lake se nyakeen akatia Andrew ben cukenan Joel. O kayo nun, iniyagan niya na ako magtrabaho dito. Pumikit lang ako. Singkat cerita, situng are penyakit ligaya mulat pole tapi dina Carlo pakun berusaha metenang ligaya pakun sabar pakun peraten meskipun ligaya ria tak engak de Carlo tak engak sapa Carlo tak engak bahwa Carlo ria se aberengin bektoh ligaya bede dalam kebedaan sesosa. Beli ligaya ria pakun engak meskipun hilang ingatan tapi pakun engak de Andrew ben cukenan de Joel. Muna magkarne. Fake news! Anong fake news? Situng bektoh ketika Carlo entar de pasar keangkui meliah ajam sekilo tiba-tiba orang sajual aja ngucak de Carlo tak usah soleso arabet ligaya rela tuah ben leke sakean raconin tekos peih male tuli mate ben kake bisa oleh Roma ben bisa nyare binis selain ngiding kante ngajia Carlo pun emosi ben tuli mulai dari pasar. Saampona de pa Roma Carlo pun langsung amasa ajem seki buru beli dari pasar. Sedengan ligaya aden tejuk tojuk nang tenang nang kurse. Saampona ligaya rasain de masang Carlo edina kena ligaya pas engak pole de Joel sepelak amasa. Akhirnya Carlo cuma bisa nangis amar ke ligaya nyebutnya mana Joel. Joel. Tapi meskipun ligaya ria tak engak sekali de Carlo edina Carlo pakun alatinan de ligaya kalah ben sabar ben cukenan kalah ben ikhlas. Meskipun mulai ligaya risake ilang ingat dan ligaya ria tak toman sekali beih nyebut nyamena Carlo. Tapi Carlo edina pakun sabar keangkui aberengin keangkui alatinin de ligaya. Tapi neng malam jia au bekapi ternyata neng malam jia ligaya ampun engak kapi kena ben engak kia de Carlo ria bahwa Carlo saya selalu aberengin ligaya bekto bede dalam kebedaan saya sosa. Tapi ternyata ketika ligaya lemulain engak de Carlo ajia malam terakhir ligaya ben Carlo apolong karena saampona engak sapa Carlo ligaya pun akhirnya menghembuskan nafas terakhir kena neng malam jia. Salamat. Ben akhirnya tretan film pun tamat. Dari matretan cek saking angko ben kakirya beda dalam posisi Carlo pe sabar pe ikhlas ngelebetin satu jena ujian odik ria mulai dari neremah ligaya apa bedena meskipun bekas sontel sampai tengletua kek sakean pakun era betin pe sabar angko ben kake mun beda dalam posisi Carlo pada tak temu kia tretan.
Ben cokop kendina tretan malar manter bisa ketemu apole neng video-video save kal dateng akhirul kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben cek klopain tretan ya. Cek klopain subscribe kedua.